Wi, e zordi le 23 me 2020, mo finn aprann ki Moris finn gagn enn prin de labank BAD afrikin, Bank African Development. Sa labank la, li ena bann kolaborasion, bann lakor ki zot finn signe avek DBM, Labank Devlopman Moris. E le BAD, li se Labank Devlopman Afrikin. Sa labank la, si li pe pret Moris 8,3 miliar, alor sa ki ve dir, ena bann eskrok medikal ki kontigne reprezant nou fami atraver medikal. Lor nimero 6 Boulevard Pitot, ki pe pran loan DBM e zot pa pe ranbours bann loan la. Se seki Madoun ti pe fer kan mo ti laba pandan 10 an. Li'nn pran loan DBM e li pa pe ranbours, li pa ranbourse sa loan la, li dir mwa fran. Li pa ranbourse. E DBM dir li, si li pa pran sa loan la, avoy li enn kantite let, dir li, si li pa pran, li'nn avoy li let pou pran tou le lane. Mo dir li, be pa pran si to pa ranbourse. Li dir mwa, si mo pa pran, sa ki li'nn dir mwa, hein, Madoun. Li dir mwa, si mo pa pran, li dir mwa, li pou charge mwa. E li reklam so det. Mo dir li, be si to al pran, li dir, si mo al pran li, ou a dire li fer koumadir mo'nn fini peye, mo pa dwa li, mo pe repran li. Li dir, be mo oblize pran, mo pe gagn kas, e lor la, mo pa bizin pey bann lezot det la. Kan li pran, li donn ladres nimero 6 Boulevard Pitot. Li res lor sa terin la, li deklar enn telefonn MTML. Lor sa bann prev ladres ki li done la, li rant lor, li al pran sa, parski la, Madoun pena okenn kiksoz ki li kapav montre, met enn garan pou li pran loan. Me par kont, li gagn loan lor DBM tou le lane. E kan li pa pran, DBM pou charge li bann ki li pa'nn peye bann lezane avan. Me si li pran, li pa gagn sa charge la, li gagn ankor kas. Alor, sa li travay avek Labank Devlopman Afrikin. Madoun ena enn fraud joint account, kouma zot konn tre bien dan housing. Donk, li bizin dibout garanti antan ki propriyeter res lor Boulevard Pitot, pou enn fam res dan lesid, pran enn loan dan housing. Savedir, li'nn fini lie bann zafer labank, DBM, avek bann fam koton disan lor sa fraud housing la. Mem li ale osi, sa fam la, ki li'nn marye, ki li'nn pran loan la, sa fam la pe kontigne fer sa. Li res Plaine Magnien. Bon, sa ki ve dir, si DBM inn donn loan Moris, definitivman, ena dimoun ankor pe pran loan lor nimero 6 Boulevard Pitot. Enn topik ki mo demann bann militer, bann federal, pou verifie o nivo DBM, si ena dimoun ankor pe pran loan. Parski mem apre lamor Madoun, so garson ti pe pran loan lor sa terin la. Me aster mo pa kone kisannla pe pran loan lor sa terin la. Zot pe pran loan DBM lor sa prev ladres la. Zot pa res laba zot, me zot pran loan lor la. Bizin check sa. Enn, parski sa pe fer Labank Devlopman Afrikin pe travay avek le DBM Moris ek BAD Afrikin. Li bien grav parski Labank DBM Moris, li ena enn lalwa. Dapre so polisi, so lalwa, kondision, kan ou pe pran enn loan avek li, kan ou pe pran enn loan avek li pou aste enn sofo, ouswa enn lordinater, parski li donn sa bann loan la, pa ti ena lintere mwins pou fasilit tou dimoun ena enn sa de zafer la dan zot lakaz. Alor, li dir, mem si ou enn lokater finalman, tou resaman la, li dir ou kapav amenn ou papie lokater, li sifi kom garan. Me kan ou lir so kondision, propriyeter la pa kone la li. Mo'nn lwe lakaz ek enn dimoun, dimoun la ale pran loan DBM avek so karne rouz. DBM donn li, li enn lokater legal. Li donn li, parski so lalwa, li mete ki li pou done sa. Li donn li. Aster, dan DBM so kondision, si mwa, mo enn propriyeter, mo met mo prop later, mo ena 10 later, mo ena 10 kanpman, enn Pereybere, enn Swazi, enn Belmar, enn sesi, sesa. Mo met zis sa ki Belmar la lor lipotek. Dapre lalwa DBM, Pereybere, Swazi, tou sa ki ena, tou le 10 la fini rantre otomatikman. Donk, se sa boug ki pe reprezant lor nou disan, lor sa later. Boulwar Pito oubien bann dimoun pe pran loan lor, bann squatters dimoun pe pran loan dan DBM, ouswa zot inn pran, zot pa'nn rande, ouswa zot ankor pe pran loan DBM. Sa pe fer nou later rant an lipotek. Se enn de bann rezon ki li dir, to bizin sorti dan lakaz la, ale aster, lakaz la pa pou zot sa. Li'nn fini sezi li avek bann dimoun inn pran loan, li'nn pas pou nou lor DBM. Se sa lanket la ki mo pe dir zot amenn sa o nivo housing, parski li fer par bann fam Koto Disan e seksialite dan housing avek medikal, parski kouma mo ti al ouver kont labank, pa donn medikal. Pa kapav li pas deryer mwa, li al pran medikal avek lot dimoun, li al konfirm ek lapolis ek tou sa bann zistwar la. Be la bann federal bizin rantre parski se lapolis. Sa medikal la dan lapolis sa. Kouma enn dimoun ordiner gagn sa pou konfirm li lor la? Lerla federal bizin rantre parski mo pa pou kapav al ek lapolis mwa. Lapolis bizin amenn ot federal ki pli ot ki zot rant ladan pou amenn enn bann lanket pou kone ki zot pe fer o nivo DBM, o nivo BAD, Labank Devlopman Afrikin, e lekont housing. Mo pou fer enn let, mo pou demann pou sa lanket la enn kout la.